Pars vigesima sexta operis de civitate Dei. Aeca transcriptio a societate libri voce facta, bono publico usui est. Caput duo de vigesimum, que credibilior causa sit, qua error paganitatis inoleverit. De quibus credibilior reditur ratio, cum peribentur homines fuisse, et unicuique eorum abis, qui eos adulando deos esse voluerunt ex eius ingenio moribus actibus casibus sacra et solemnia constituta atque hac paulatim per animas hominum demonibus similes et ludicrarum rerum avidas irrependo longe lateque vulgata ornantibus ea mendacis poetarum et ad ea fallacibus spiritibus seducentibus. Facilius enim fieri potuit, ut juvenis impius vel ab impio patre interfici metuens, et avidus regni patrem pelleret regno, quam id quod iste interpretatur, ideo Saturnum patrem a Iove filio superatum, quod ante est causa quae pertinent ad Iovem, quam semen quod pertinet ad Saturnum. Si enim hoc ita esset, nunquam Saturnus prior fuisset, nec pater Iovis esset. Semper enim semen causa precedit, nec unquam generatur ex semine. Sed cum conantur vanissimas fabulas sive hominum res gestas velut naturalibus interpretationibus honorare, etiam homines acutissimi tanta spatiuntur angustias ut eorum quoque vanitatem dolere cogamur caput unde vigesimum de interpretationibus quibus colendi saturni ratio concinnatur saturnum inquit dixerunt quae nata ex eo essent solitum devorare quod eo semina unde nascerentur redirent et quod illi pro Iove gleba objecta est devoranda significat inquit manibus humanis obrui ceptas serendo fruges antequam utilitas arandi esset inventa Saturnus ergo dici debuit ipsa terra non semina ipsa enim quoda modo devorat quae genuerit cum exea nata semina in eam rursus recipienda redierint. Ed quod pro Iove accepisse dicitur glebam, quid hoc ad id valet, quod manibus hominum semen gleba coopertum est? Nunquid idio non est ut cetera devoratum, quod gleba coopertum est? Ita enim hoc dictum est, quasi qui glebam opposuit semen abstulerit sic Saturno peribent oblata gleba ablatum Iovem ac non potius gleba semen operiendo fecerit illud diligentius devorari deindo isto modo semen est Jupiter non semini causa quod Paulo ante dicebatur sed quid faciant homines qui cum res stultas interpretantur Non inveniunt quid sapienter dicatur falsem habet inquit propter agricultura certe illo regnante nondum erat agricultura et ideo priora eius a tempora peribentur sicut idem ipse fabellas interpretatur qui a primi homines ex his vivebant seminibus quae terra sponte gignebat An falcem sceptro perdito accepit ut qui primis temporibus rex fuerat otiosus filio regnante fieret operarius laboriosus deinde ideo dicit a cui busdam pueros ei solitos immolari sic ut a penis et a cui busdam etiam maiores sic ut a gallis quia omnium seminum optimum est genus humanum De hac crudelissima vanitate, quid opus est plura dicere? Hoc potius advertamus atque teneamus has interpretationes non referri ad Deum verum, vivam incorpoream incomutabilemque naturam, a quo vita in aeternum beata poscenda est, sed earum esse fines in rebus corporalibus temporalibus mutabilibus atque mortalibus. Quod celum inquit patrem Saturnus castrasse in fabulis dicitur, hoc significat penes Saturnum, non penes celum semen esse divinum. Hoc propterea quantum intelligidatur, quia nihil in celo de seminibus nascitur. Sed ecce, Saturnus, si celi est filius, iovis est filius, Celum enim esse iovem innumerabiliter et diligenter affirmant ita ista quae a veritate non veniunt plerunque et nullo impellente se ipsa subvertunt Cronon appellatum dicit quod graeco vocabulo significat tempori spatium sine quo semen inquit non potest esse fecundum haec et alia de Saturno multa dicuntur et ad semen omnia referuntur sed saltem saturnus seminibus cum tanta ista potestate sufficeret quid ad hac di ali requiruntur maxime liber et libera id est ceres de quibus rursus quod ad semen attinet tanta dicit quasi de saturno nihil dixerit caput vigesimum de sacris Ceres eleusinae In cereris autem sacris predicantur illa Eleusinia, quae apud Atenienses nobilissima fuerunt. De quibus iste nihil interpretatur nisi quod attinet ad ofrumentum, quod ceres invenit, ed ad proserpinam, quam rapiente orco perdidit, et hanc ipsam dicit significare fecunditatem seminum, quae cum defuisset quodam tempore et ademque sterilitate terra mereret exhortam esse opinionem quod filiam cereris id est ipsam fecunditatem quae a proserpendo proserpina dicta esset orcus abstulerat et apud inferos detinuerat quae res cum fuisset luctu publico celebrata quia rursus eandem fecunditas redit proserpina reddita exortam esse laetitiam et ex hoc solemnia constituta dicit de inde multa in mysteriis eius tradi quae nisi ad frugum inventionem non pertineant caput vigesimum unum de turpitudine sacrorum quae libero celebrabantur iam vero liberi sacra quem liquidis seminibus ac per hoc non solum liquoribus fructuum quorum quoda modo primatum vinum tenet verum etiam seminibus animalium prefecerunt ad quantam turpitudinem per venerit piget quidem dicere propter sermonis longitudinem sed propter historum superbam habetudinem non piget inter cetera quae praeter mittere quoniam multa sunt cogor in Italie compitis quaedam dicit sacra liberi celebrata cum tanta licentia turpitudinis ut in eius honorem pudenda virilia colerentur non saltem aliquantum verecundiore secreto sed in propatulo exultante nequitia nam hoc turpe membrum per liberi dies festos cum honore magno plostellis impositum prius rure in compitis et usque in urbem postea vectabatur in opido autem lavinio unus libero totus mensis tribue batur cuius diebus omnes verbis flagitiosissimis uterentur donec illud membrum per forum transvectum esset, atque in loco suo qui esceret, cui membro inonesto, matrem familias honestissimam, palam coronam necesse erat imponere. Sic videlicet liber Deus placandus fuerat pro eventibus seminum, sic ab agris fascinatio repellenda, ut matrona facere cogeretur in publico quod nec meretrix si matrone spectarent permitti debuit in teatro. propter hac saturnus solus creditus non est sufficere posse seminibus ut occasiones multiplicandorum deorum in munda anima reperiret et ab uno vero deo merito immunditie destituta ac per multos falsos aviditate maioris immunditie prostituta ista sacrilegia sacra nominaret se seque spurcorum demonum turbis con violandam polluendamque praeberet. Caput alterum et vigesimum. De Neptuno et Salacia ac Venilia. Iam utique habebat salaciam Neptunus uxorem, quam inferiorem aquam maris esse digserunt. Ut quid illi adiunta est et venilia, nisi ut sine ulla causa necessariorum sacrorum, sola libidine, anime prostitute, multiplicaretur invitatio demoniorum, sed proferatur interpretatio preclare theologie, quae nos abista reprensione reddita ratione compescat. Venilia, inquit, unda est, quae ad litus venit, salacia, quae in salum redit, cur ergo de fiunt due, cum sit una unda quae venit et redit, nempe ipsa est exastuans in multa numina libido vesana quam vis enim aqua non geminetur quae it et redit huius tamen occasione vanitatis duobus demonis invitatis amplius commaculatur anima quae it et non redit quaeso te varro vel vos qui tam doctorum hominum talia scripta legistis et aliquid magnum vos didicisse iactatis interpretamini hoc nolo dicere secundum illam aeternam incomutabilemque naturam qui solus est deus sed saltem secundum animam mundi et parte eius quos deus esse veros existimatis partem anime mundi, quae mare permeat, deum vobis fecisse Neptunum ut cunque tolerabilioris erroris est. Itane unda ad litus veniens et in salum rediens, due sunt partes mundi, aut due partes anime mundi. Quis vestrum ita decipiat ut hoc sapiat, Cur ergo vobis duas deas fecerunt, nisi quia provisum est a sapientibus maioribus vestris, non ut dii plures vos regerent, sed ut ea quae istis vanitatibus et falsitatibus gaudent, plura vos demonia possiderent, cur autem illa salacia per hanc interpretationem inferiorem maris partem, qua viro erat subdita perdidit nanque illa modo cum refluentem fluctum esse per ibetis in superficie posuistis an quia venilia ma macepit irata suum maritum de supernis maris exclusit caput vigesimum tertium de terra quam varro deam esse confirmat eo quod ille animus mundi quem opinatur deum etiam hanga corporis sui infimam partem permet et ique vim divinam impertiat nempe una est terra quam plena quidem videmus animalibus suis verum tamen ipsam magnum corpus in elementis mundique infimam partem cur eam volunt deam an quia fecunda est cur ergo non magis homines di sunt qui eam fecundiorem faciunt escolendo sed cum arent non cum adorant sed pars anime mundi inquiunt quae per illa permeat deam facit quasi non evidentior sit in hominibus anima quae utrum sit nulla fit questio et tamen homines di non habentur et quod est graviter dolendum his qui di non sunt et quibus ipsi meliores sunt colendis et adorandis mirabili et miserabili errore subduntur et certe idem varro in eodem de diis selectis libro tres esse affirmat anime gradus in omni universa aquae natura unum quod omnes partes corporis quae vivunt transit et non habet sensum sed tantum ad vivendum valetudinem hanc vim in nostro corpore permanare dicit in ossa ungues capillos sic ut in mundo arbores sine sensus aluntur et crescunt et modo quodam suo vivunt secundum gradum anime in quo sensus est hanc vim pervenire in oculos aures nares os tactum tertium gradum esse anime summum quod vocatur animus in quo intelligentia preminet hoc praeter hominem omnes carere mortales hanc partem anime mundi dicit deum in nobis autem genium vocari esse autem in mundo lapides ac terram quam videmus quo non permanat sensus ut ossa ut ungues dei solem vero lunam stellas quae sentimus qui busque ipse sentit sensus esse eius aetera porro animum eius cuius vim quae pervenit in astra ea quoque facere deus, ut per ea quod in terra ma permanat deam tellurem quod autem inde permanat in mare atque oceanum deum esse neptunum rede at ergo ab hac quam theologiam naturalem putat, quo velut requiescendi causa ab his ambagibus atque anfractibus fatigatus egressus est Redeat inquam, redeat ad civilem. Hic eum aducteneo, teneo, tantis per de hac ago. Nondum dico, si terra et lapides nostris sunt ossibus et unguibus similes, similiter eos intelligentiam non habere, sicut sensu carent, aut si id circo habere dicuntur ossa et ungues nostri intelligentiam, quia in homines sunt qui habet intelligentiam tam stultum esse qui hos in mundo deos dicit quam stultum est qui in nobis ossa et ungues homines dicit sed hac cum philosophis fortasses agenda sunt nunc autem istum aduc politicum volo fieri enim potest ut licet in illam naturalis theologie veluti libertatem caput erigere Paulum voluisse videatur aduc tamen hunc librum versans et se in illo versari cogitans eum etiam inde respexerit et hoc propterea dixerit ne maiores eius sive alie civitates Tellurem aquae Neptunum in aniter coluisse credantur. Sed hoc dico, pars animi mundani, quae per terram permeat, sicut una est terra, cur non etiam unam fecit deam, quam dicit esse Tellurem? Quod si ita fecit, ubi erit Orcus, frater iovis atque Neptuni, quam ditem Patrem vocant, ubi eius coniux proserpina, qua secundum aliam in eisdem libris positam opinionem non terre fecunditas, sed pars inferior peribetur, quod si dicunt animi mundani partem, cum permeat terre partem superiorem, ditem patrem facere deum, cum vero inferiorem proserpinam deam, tellus illa quid erit? ita enim totum quod ipsa erat in duas istas partes de divisum est ut ipsa tertia quae sit aut ubi sit invenire non possit nisi quis dicat simul istos deus orcum atque proserpinam unam deam esse tellurem et non esse iam tres sed aut unam aut duos et tamen tres dicuntur, tres habentur, tres coluntur, aris suis, delubris suis, sacris, simulacris, sacerdotibus suis, et per hec etiam fallacibus prostitutam animam construprantibus demonibus suis. Aduc respondeatur, quam partem terre permeet pars mundani animi, o deum faciat tellum onem non inquit sed una e ademque terra habet geminam vim et masculinam quod semina producat et femininam quod recipiat atque nutriat inde a vi feminine dictam esse tellurem a masculi tellumonem cur ergo pontifices ut ipse indicat additis quoque alis duobus quatuor dies faciunt rem divinam telluri tellumoni altori rusori de tellure et tellumone iam dictum est altori quare quod ex terra inquit aluntur omnia quae nata sunt rusori quare quod rursus inquit Conta eodem revolvuntur. Caput vigesimum quartum. De telluris cognominibus et orunque significationibus quae etiam si erant multarum rerum iudices non debuerunt multorum deorum firmare opiniones. Tebuit ergo una terra propter istam quater geminam vim quator habere cognomina non quatuor facere deos sic ut tot cognuminibus unus Iupiter, et tot cognuminibus una iuno in quibus omnibus vis multiplex esse dicitur ad unum deum vel unam deam pertinens non multitudo cognominum deorum etiam multitudinem faciens sed profecto sic ut aliquando etiam ipsas vilissimas feminas earum quas libidine quasierunt tedet paenitet quo turbarum sic animam vilem factam et immundis spiritibus prostitutam deos sibi multiplicare quibus contaminanda prosterneretur sic ut plurimum libuit sic aliquando et piguit nam et ipse varro quasi de ipsa turba avere cundatus unam deam vult esse tellurem et amdem inquit dicunt matrem magnam quod tempanum habeat significari esse orbem terre quod turre sin capite oppida quod sedens fingatur circa eam cum omnia moveantur ipsam non moveri quod gallos hui cadae ut servirent fecerunt significat qui semine indigent terram sequi oportere, portere in ea quipe omnia reperiri quod se apud ea miactant praecipitur inquit qui terram colunt ne sedeant semper enim esse quod agant cymbalorum sonitus ferramentorum iactandorum acmanum et eius rei crepitum incolendo agro qui fit significant ideo ere quod eam antiqui colebant ere ante quam ferrum esset inventum leone minquit adiungunt solutum ac mansuetum ut ostendant nullum genus esse terre tam remotum ac vehementer ferrum quod non subigi colique conveniat Deinde adiungit et dicit, tellurem matrem et nominibus pluribus et cognominibus quod nominarunt, deos existimatos esse complures. Tellurem inquit putant esse opem, quod opere fiat melior, matrem quod plurima pariat magnam quod cibum pariat proserpinam quod exea proserpant fruges, vestam quod vestiatur herbis sic alias deas inquit non absurde ad hanc revocant si ergo una dea est quae quidem consulta veritate ne quipsa est interim quid itur in multas unius sint ista multa numina nam tam dee multe quam nomina sed erantium maiorum autoritas deprimit et eundem varronem post hanc sententiam trepidare compellit adiungit enim et dicit cum quibus opinio maiorum de his de abus quod plures eas putarunt esse non pugnat quo modo non pugnat cum valde aliud sit una mandeam nomina habere multa aliud esse deas multas sed potest inquit fieri ut eadem res et una sit et in ea quaedam res sint plures. Concedo in uno homine esse res plures, nunquet et ideo et homines plures? Sic in una dea esse res plures, nunquid ideo et deas plures? Verum sic ut volunt dividant, conflent, multiplicent, replicent, implicent haec sunt telluris et matris magnae preclara mysteria unde omnia referuntur ad mortalia semina et exercendam agriculturam itane ad haec relata et hunc finem habentia tympanum turres galli iactatio in sana membrorum crepitus cymbalorum confixio leonum vitam cuiquam pollicentur aeternam itane propterea galli abscissi uic camagne de serviunt ut significent qui semine indigent terra ma sequi oportere quasi non eos ipsa potius servitus semine faciat indigere utrum enim sequendo hanc deam cum indigent semen ad an apothius sequendo hanc deam cum habeant semen amittunt hoc interpretari est an detestari nec attenditur quantum maligne demones prevaluerint qui nec aliqua magna his sacri polliceri ausi sunt et tam crudelia exigere potuerunt si dea terra non esset manus ei homines operando inferent ut semina consequerentur per illam non et sibi saviendo ut semina perderent propter illam si dea non esset ita fecunda fieret manibus alienis ut non cogeret hominem sterilem fieri manibus suis iam quod in liberi sacris honesta matrona pudenda virilia coronabat spectante multitudine ubi rubens et sudans si est ulla frons in omnibus ad stabat forsitan et maritus et quod in celebratione nuptiarum super priapi scapum nova nupta sedere iubebatur longe contemptibili atque ad leviora sunt pre ista turpitudine crudelissima vel crudelitate turpissima ubi demoniacis ritibus sic uterque sexus illuditur ut neuter suo vulnere perimatur ibi fascinatio timetur agrorum hic membrorum amputatio non timetur ibi sic de honestatur nove nupte verecundia, ut non solo fecunditas sed nec virginitas adimatur hic ita amputator virilitas ut nec convertator in feminem, nec vir relinquatur Caput vigesimum quintum, quam interpretationem de abscissione attilis grecorum sapientium doctrina repeperit. Et attis ille non est commemoratus, nec eius ab isto interpretatio requisita est, in cuius dilectionis memoriam gallus absciditur. Sed docti greci atque sapientes nec aqua maratione tam santa ma preclaramque tacuerunt propter vernalem qui pe faciem terre quae ceteris est temporibus pulcrior per furios nobilis attin flores significare peribuit et ideo abscisum qui flos decidit ante fructum non ergo ipsum hominem vel quasi hominem qui est avocatus attis sed virilia eius a flori comparaverunt ipsa quip illo vivente deciderunt immo vero non deciderunt neque de certa sed plane discerpta sunt nec illo flore amisso quisquam poste a fructus sed potius sterilitas consecuta est quid ergo ipse reliquus et quid quid remansit absciso quid eo significari dicitur quo refertur quo e interpretatio inde profertur en hac frustra moliendo nihilque inveniendo persuadent illud possius esse credendum quod de homine castrato fama iactavit litterisque mandatum est merito hinc aversatus est varro noster neque hoc dicere voluit non enim hominem doctissimum latuit caput vigesimum sextum de turpitudine sacrorum matris magne itenque de mollibus et idem matri magne contra omne virorum mulierumque vere cundiam consecratis qui usque in externum diem madidis capillis facie de albata Fluentibus membris in cessu femenino per plateas vicosque cartaginis etiam a propolis unde turpiter viverent exigebant nihil Varro dicere voluit nec uspiam me legisse commemini Defecit interpretatio erubuit ratio contiquit oratio. Vicit matris magne omnes deos filios non numinis magnitudo, sed criminis. Huic monstru nec iani monstrositas comparatur. Ille in simulacris habebat solam deformitatem, ista in sacris deformem crudelitatem. Ille membra in lapidibus addita, hec in hominibus perdita hoc dedecus tot iovis ipsius et tanta stupra non vincunt. Il inter femineas corruptelas uno ganumede celum infamavit. Ista tot mollibus professis et publicis, et inquinavit terram, et celo fecit in iuriam. Saturnum fortasse possemus huic in isto genere turpissime crudelitatis, sive conferre, sive preferre, ferre qui patrem canstrasse per ibetur sed in saturni sacris homines alienis manibus potius occidi quam suis abcidi potuerunt devoravit ille filios ut poete ferunt et physici ex hoc interpretantur quod volunt ut autem historia prodit necavit sed quod ei peni suos filios sacrificati sunt, non recepere romani At vero, ista magna deorum mater, etiam Romanis templis castratos intulit, atque ista masevitiam morenque servavit, credita vires adiuvare Romanorum execando virilia virorum. Quid sunt ad hoc malum furta Mercurii, veneris lascivia, stupra ac turpitudines et ceterorum, quae proferremus de libris, nisi cotidie cantarentur et saltarentur in theatris, sed hec quid sunt ad tantum malum cuius magnitudo magne matri tantum modo competebat, praesertim quod illa dicuntur a poetis esse conficta, Quasi poete id etiam finxerit quod ea sint dies grata et accepta. Utergo canerentur vel scriberentur sit audacia vel petulantia poetarum. Ut vero divinis rebus et honoribus et isdem imperantibus et extorquentibus nominibus aderentur quid est nisi crimen deorum immo vero confessio daemoniorum et deceptio miserorum verum illud quod de abscisorum consecratione mater deum coli meruit non poete confixerunt sed horrere magis quam canere maluerunt his ne dies selectis quisquam consecrandus est ut post mortem vivat beate quibus consecratus ante mortem honeste non potest vivere tam fedis superstitionibus subditus et in mundis daemonibus obligatus sed hac omnia inquit referuntur ad mundum vidiat ne potius ad dim mundum. quid autem non potest referri ad mundum quod esse demonstratur in mundo nos autem animum querimus qui vera religione confisus non tamquam deum suum adoret mundum sed tamquam opus dei propter deum laudet mundum et mundanis sordibus expiatus mundus perveniat ad deum qui condidit mundum finis partis vigesime sexte